Centro Cultura Husi Ambasada República Indonésia IADILI organiza competição Canta Solo quarta-feira, né? Competição Canta Solo nebe participa Husi Timuruana em Sanulu Recentolo ne hodi celebra aniversário fulamba língua no sumpa pemuda Indonésia nebe semono e haloron ronulu recém walu fulang outubro tinang ne. Critério para competição Canta Solo composto Husi Focal kolia daling Indonésia hodia close no hatudo sentimento humano. Adido educação Embaixada República Indonésia ba Timor-Leste. Amat David Sia ba televisão Timor-Poste explica objetivo Husi competição né atu for oportunidade ba Timor Sira hatudo talento canta no most talento qualia daling Indonesia hodiak. Jadi tujuannya ini bukan untuk mencari juara kontes seperti turnamen, bukan. Hanya memberikan motivasi, membuat gairah anak-anak yang belajar. Semuanya sebenarnya bukan kontes untuk mencari juara, tapi untuk memberikan motivasi kepada anak-anak Timor Leste yang belajar bahasa Indonesia maupun yang tidak kelas belajar bahasa Indonesia, supaya belajar mengenal bahasa Indonesia. Kalau untuk anak-anak kelas BIPA, mereka ada gurunya, ada guru pembimbingnya. Jadi saya punya inisiatif anak-anak itu masuk ke dalam kelas, belajar, pelatihan. Tapi kalau berlatih terus nggak bertanding kan, kok nggak bertanding-tanding gitu. Dia kan mau lihat kemampuannya gitu. Jadi bulan bahasa ini untuk memberikan motivasi pada anak-anak Timor Leste yang belajar bahasa Indonesia maupun yang tidak, supaya ada ada semangat lah gitu, ada gairah gitu. Hadiahnya juga nggak besar, tapi kan ada kebanggaan. Durante competição, júri Sira nebe composto Husi Mikael Malimau, Rosa Garcia no Santina de Rojo, avalia contestante Sira ne performa talento canta no colia Indonésia, li Husi gravação áudio vídeo de. Além de competição Canta Solo, organizamos competição certame no competição reportagem UG daling Indonésia. Manan nain Sira sesimu prêmio no certificado Husi comissão organizadora e loron ronulu resin sia fulang outubro tinan rihun rua ronulu resin ida. Reportagem Celestina Amoy no Cesarina Televisão Timor-Poste.